hpe grai chyeju kaba sai hku re. Ya ndai hkying ten hta e, anhte hpung up sara kaba Rev. Doctor Lazu Tau Hkawng kaw na chye pra ai mungga hpe htawn shalai ya na hku re. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang ni gaw anhte ahkyak ai hpe jawm tsun na re. Dai majaw, na tu ai ni gaw na la lu na matu re. Chyeju shaman lu la mayu ai ni madat la na tatut hkan sa shaloi awng padang lam byin na re. Anhte Tokyo Jinghpaw Wunpawng Buga Hkalup Nawku Hpung kaw e akyu hpyi ai lam hta, ga baw langai mi gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni kaw e sut du mun mun sen sen pru wa lu mu ga, ngu nna kyu hpyi ga ai. Sut du gade da aw, mun mun sen sen pru wa u ga, ngu nna kyu hpyi ai. Dai ni anhte amyu sha ni kaw e yu dat ai shaloi, Kachin ngu ai amyu masha ni kaw yu dat yang, Hkristan re hpe ndang shara n nga, yawng hte chye. Rai timung, gara hku rai ta nga shaloi, Hkristan ni wa matsan mayan rai taw nga ai ni law law re, Karai Kasang a hpung shingkang n dan hkung ai. Dai re majaw gaw, hpa majaw ndai zawn n dan hkung ai ngu hpe, mungga kaw na dai ni anhte mahtai shaw la na matu re. Kaja nga yang gaw, anhte kaw mungga hku tatut hkan sa shaloi, chyeju de hpring tsup ai baw re, mun mun sen sen wan hku rai nna e sut du byin pru wa ra ai. Ndai chyeju dai ni anhte hkam la na matu rai nga ai. Dai ni lata da ai ga baw gaw, shawoi nau n tsun ai, rai timung, dai ni tsun ai gaw akri akrai lwi mi rai na re, dai hpe anhte myit yu nna, chyeju hkam la mayu ni gaw tatut dai hpe e wa jai lang ai shaloi, ndai prat a matu mung, htawm hpang prat a matu mung, prat lahkawng a matu chyeju hpring tsup ai hte hkam la na, dai hku lata da re. Dai majaw gaw, ndai ga baw hpe gaw, Yehowa a shaman ai gaw, nga mu nga mai shangun ai, dai hta e yawn hkyen hpa mung n lawm nga ai, ngu ai mungga rai nga lit dai. Anhte mungga ga baw hpe e yu dat yang, Yehowa Karai Kasang a shaman ai chyeju hpe tsun nga ai. Yehowa a shaman ai gaw nga mu nga mai shangun ai, dai hta yawn hkyen hpa n lawm ai nga majaw gaw, ndai chyeju hpe n ra ai gaw kadai mung n nga n re i? N ra ai ni nga i? N nga, yawng hte ndai hpe ra sharawng ai. Ndai hpe tatut anhte hkam la lu na matu, mungga kaw na akri akrai, azing ayang rai na anhte jawm hkam la ga. Ya ndai kaw e yu dat ai shaloi, chyum mungga buk mi ting hpe yu dat yang, ningpawt ninghpang kaw na hpang ai. Ningpawt ninghpang kaw e hpa baw hpang a ta nga yang, hpan da ai maumwi kaw na hpang ai. Shinggyim masha hpe e garai n hpan shi yang, nga yawng dang hta mahkra hpe hkrung mahkrung tu matu, nga yawng dang hta mahkra hpe shinggyim masha matu shawng hpan ya sai. Dai hpang ai she Karai Kasang gaw hpa baw hpan a ta nga shaloi, hkumhkrang myit masin wenyi rawng ai shinggyim masha hpe hpan nna, nang ndai kaw nga yaw, nang ndai kaw sha yaw ngu nna e, nga na shara, sha na matu e, malu masha ra rawng ai lam lama mi mung n nga hkra chyeju jaw ya sai da. Ya ndai hpan ngut ai hpe, shinggyim masha hpe hpan ngut ai hpe hpang e, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jaw gaw, Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 1, kaji 28 kaw yu yang, ndai hku nga ai. Shaloi Karai Kasang gaw shan hpe shaman ya nna, Karai Kasang shan hpe tsun mu ai gaw, nan kashu kasha shaprat nna mayat maya wa mu, ga ting hpe jahpring nna dai hpe up nga lu mu, namukdara hta rawng ai nga ni a ntsa e mung, lamu kata na ntsa malem pyen ai u ni a ntsa e mung, ga ntsa e nsoi nsa rawng ai shamu shamawt chye ai baw mahkra ntsa e mung, a up nga mu, ngu wu ai. Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe jaw sai. Shi shinggyim masha hpe hpan nna, Karai Kasang gaw up hkang sha na matu ahkaw ahkang mahkra hpe jaw ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta ndai lam hpe e malap kau ai. Dai majaw, ndai lam hpe anhte bai dum na matu dai ni gaw, Karai Kasang a yaw shada lam hpe bai yu ra. Karai Kasang gaw Adam hte Ewa hpe hpan ngut nna Eden sun kaw tawn ai da. Eden sun kaw tawn ai shaloi, sun kata kaw nga ai namsi namsaw mahkra hpe sha lu ai da, nga i. Shung sha lu ai. English hku gaw luxurious life rai nga ndai. Mana maka i, Myen gaw lu ta ya le, hpa baw ra, ra baw lu. Dai aten ladaw hta shanhte, shan lahkawng e, hpa myit ru ai lam n nga ai. Hpawt de hpa sha na, n myit ru ra ai. Dai ni hpa sha na, hpawt de hpa sha na, n myit tsang ra ai. Hpa baw bu hpun na, hpa baw gara hku rai na asak hkrung na, n myit ru ra ai. Myit ru shoi hpa, hpa mung n nga, pyaw ngawn ai hte Karai Kasang gaw, Karai Kasang shi hpan tawn da ai chyeju salu lim mahkra hpe hkam la na matu galaw sai re. Rai timung, Karai Kasang gaw lama mi sha tawn da ai. Hpa baw rai ta nga shaloi, sun ka-ang kaw tu ai, hpa baw da, hpa baw hpun rai, hpa baw hpun rai, n re, kaja hte n kaja chye ginhka ai hpun kaw na namsi gaw hkum sha, sha shani teng sha si na tai re. Hpa majaw n mai sha rai, kaga mahkra mai sha ai, rai timung, hpun langai gaw mai sha i? N mai sha ai. Hpa majaw n mai sha ai? Ndai hpun langai gaw Karai Kasang hte sha seng nga ai. Shinggyim masha hpe n jaw sha ai. Dai sha ai shani hpa baw rai na ta aw? Si ai hkrum na re, teng sha si na ngu tsun ai. Eden sun kata kaw mana maka sha lu na i, ra rawng ai lam n nga hkra, hpa she sha na, hpa she lata sha na, dwi ai i, hkre i, jap ai i, nai i, gara baw she sha na, mahkra mai lata sha ai. Rai timung, sun ka-ang kaw na kaja ai hte n kaja ai, chye ginhka namsi hpun kaw na hkum sha, sha shaloi teng sha si na ngu ai namsi hpun langai nga ai. Karai Kasang gaw ndai lam hku lajang tawn da ai. Dai hpe sa sha jang, dai hpun kata, dai hpe sha jang hpa baw ta, sha ai, sha jang hpa baw rai na ta? Si na. N sha jang hpa baw rai na? Hkrung na. Hpun langai mi kaw sha hpa baw rai taw rai? Myu lahkawng pru taw nga. Kaja hte n kaja hpe chye ginhka ai hpun da e, yu. Dai majaw, dai hpun gaw hpa baw, kaja hte n kaja hpe chye ginhka hpun, ndai hpun nga taw nga. N mai sha ai. Dai ni na asak, anhte a asak hkrung lam hta mung, myu lahkawng galoi mung tawn da ai. Kaja ai hte n kaja ai, shut ai hte jaw ai i, chye ginhka ai hpun anhte yawng hte kaw nga ai. Dai majaw, ndai hpe e sa sha hkrup ai shani gaw yu, Adam hte Ewa yan gaw, kaja hte n kaja ai hpun hpe sa sha hkrup ai shani kaw na hpa baw rai sai rai? Dagam dala hkrum sai, si hkrung si htan hkrum sai. Ya ndai Chyum laika kaw yu ai shaloi ndai lam hpe e mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 3, kaji 16 kaw na anhte hti yang, ndai lam hpe mu lu ai. Sa sha hkrup sai majaw gaw, mi gaw myit ru myit tsang, mahkyi li li lam hpa mung n nga taw kaw na she, Karai Kasang hkum sha nga hpe sa hkra kau na, Karai Kasang a tara tawt lai shani kaw na, myit ru myit tsang, mahkyi lit li ngu ai gaw, dagam dala dingnye ngu ndai shani kaw na pru wa ndai hpe mu lu ai. Anhte rau jawm hti ga. Ningpawt Ninghpang daw kaba 3 kaji 16 kaw na, numsha hpe mung, na tsinyam hte shinggyim machyi ai gaw ngai grau shalaw ya na de ai. Shinggyim machyi ai hte mung, nang kashu kasha shangai lu na ndai. Na madu wa hta nang myit manoi nga na ra ai rai nna, shi mung na ntsa e up nga na ra ai, ngu wu ai. Adam hpe mung, na madu jan a ga nang madat nna, ngai hkum sha ngu nna jet da ai hpun hta na nang sha nit dai majaw, aga gaw na a majaw dingnye hkrum nga ai. Nang hkrung nga ai nhtoi mahkra hte hta, ru tsang ai hte ga hta na nang sha nga lu na ndai, aju hte atsing mung na a matu shi shatut ya na ra ai. Ga na nsi naisi, namlaw namlap nang sha nga lu na ndai, ga de na nang hpe shapraw la de ai majaw, ga de nang nhtang wa ai du hkra, na a myi man a salu salat hte na a shat nang sha nga lu na ndai. Kaning rai nme law, nang ga yun rai nga ndai rai nna, ga yun bai tai na rin dai, ngu wu ai. Yu, dai majaw gaw, Karai Kasang a mungga gaw, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe grai tsawra nna, ra ai lam lama mi mung n nga hkra, chyeju hte hpring tsup ai Eden sun kaw lu na, sha na, bu na, hpawt na, hpa pyi n myit tsang ra hkra rai na ai, yawng shi nan lit la, shi nan hpajang na chyeju jaw da sai hpe, shinggyim masha gaw Karai Kasang a ga tawt lai kau ai shani kaw na ndai ru yak tsinyam hkrum sai. Nu num ni ma shangai na ru yak tsinyam hkrum ai lam, gade ram rai ta, la ni a up hkang ai hkam ra lam ni, la ni mung gara hku rai ta, la wa mung, num a ga madat kau ai majaw, Karai Kasang a dagam dala gaw, ga pyi gaw dagam dala hkrum sai da. Mi gaw dagam dala hkrum ai n re. Dai majaw, aga hpe dagam dala hkrum ai nga gaw, shinggyim hkumhkrang gaw hpa baw hte hpan ai rai? Ga hte hpan ai re majaw, shinggyim hkumhkrang hpe dagam hkrum ai i rai? Dai re majaw gaw, shinggyim masha gaw ndai ga kaw na hpan ai re majaw, ga hte hpan taw hkumhkrang hpe mung dagam hkrum sai gaw. Dai re majaw gaw, shakut shaja nna hki si ba si hte myit ru myit tsang ai lam hte mahkra de gu hkawm ra ai. Shawng ningnan na masha langai mi n madat Karai Kasang a ga lale kau ai marang hta ndai tsinyam tsindam anhte kaw du ai re. Hkrung nga ai ten ladaw hta gara hku rai ta, salu salat hte grit rai na anhte shakut sha ra. Dai ni nang kaw e du taw nga ai ni, mungga madat taw nga ai ni yawng hte mung, tinang a kan bau makan yi nga ma matu i shakut ai rai, grai pu ai, grai ba da. Ndai lam ni re, rai timung, hpa baw rai ta? Anhte lata la n re, Adam lata shut ai majaw, anhte ndai tsinyam hkrum ai re. Adam gaw Eden sun kaw na kaja hte n kaja ai, chye ginhka namsi hpun kaw na Karai Kasang tawn da tara langai mi, dai hpun kaw na sa sha dat ai majaw, tsinyam tsindam mahkra hkrum ai. Mi Karai Kasang jaw tawn da ai chyeju sali wunli gaw, Adam yan hpe ap da sai n rai i? Hka kata na hkrung mahkrung mahkra ntsa ai mung, ntsa malem pyen ai u mahkra ntsa ai mung, ga kata na hkrung mahkrung mahkra ntsa hta ai mung, up hkang lu ai awm dawm ahkaw ahkang, daru magam ahkaw ahkang mahkra up ap sai ngu ai shinggyim masha hpe ap ai gaw, tinang sa lata shut ai kaw na i prai mat ai rai? Prai mat ai. Dai shani kaw na, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe up tawn shangun ai hpe, dai awm dawm ahkaw ahkang gaw, Karai Kasang kaw n re sha, shinggyim masha kaw n re sha na, gumlau nat kaw rai mat sai. Dai majaw, gumlau nat gaw, gumlau nat a kasha tai mat sai nga jang, gumlau nat a masu hkalem ai kaw e shinggyim masha gaw rai mat sai. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrung lam kaw yu dat yang, ndai lam hpe e, anhte asan sha mu lu hku re. Rai yang gaw, ya, gara hku rai na ta nga shaloi e, Chyum laika kaw e ndai hku tsun ai. Dai ni na lam hpe e yu yang, dai ni anhte Chyum laika kaw e jawm hti ai shaloi, anhte mu na re. Malahki laika kaw e myit anhte rau sha jawm hti ai shaloi, gara hku ta aw? Ndai amyu ting ning rai ngai hpe hpya lu hpya sha nga ma ai majaw, nanhte dagam dala hkrum myit dai. Taw anhte hpa baw wa hpya sha saga ta Karai Kasang hpe nga? Karai Kasang sha nanhte i sha taw nga rai? Karai Kasang hpe i hpya sha ne? Hpya sha ai da lu, anhte n sha je nga, rai timung hpya sha da, kadai tsun ai rai? Karai Kasang tsun ai. Anhte hpa baw hpya sha ga ta, anhte Karai Kasang hpe pyi n mu yu, gara hku hpya sha na nga? N re. Karai Kasang gaw re, nanhte hpya nan hpya sha la. Gara hku ta? Nye nta hta lusha rawng nga na matu htam shi hta na htam mi yaw, nye a sut dek hta bang da mu ga. Htam shi hta na htam mi Karai Kasang a jahkawn re hpe, Yehowa Karai Kasang a hkoi dan i, shi a matu re hpe gara hku da, hpya sha ai majaw, dai hpe e nanhte sha ai gaw Karai Kasang hpe hpya sha hte bung sai, da, kai. Shing rai, ngai gaw sumsing lamu hkawt hku hpaw nna, nanhte n dang hkap la lu hkra nga, oh, ngai gaw gara rai, oh, rai sai ne i? Gaw, hpya sha majaw nga na, dagam dala hkrum ai gaw mi tsun ai hku rai na, hpya lu hpya sha majaw ndai dagam dala hkrum ai. Rai timung, hpa baw rai tang a, ndai kaw mung, dai ni na mi tsun ai, Eden sun kaw na zawn re nna e, n mai sha ai, hpa baw nga taw rai, namsi hpun nga taw ai. Ndai gaw hpa baw rai, Karai Kasang anhte hpe yawng jaw tawn da sai rai timung, n mai sha gaw hpa baw da, htam shi hta na htam mi, ndai hpe shum hkra, hkra shani hpa baw rai na rai, nanhte ngai hpe hpya lu hpya sha re majaw gaw, nanhte dagam dala hkrum na myit dai, da yu. Ndai dagam dala ngu ai gaw, mi tsun ai, Eden sun kaw nan Karai Kasang gaw n mai sha lam tsun tawn da ai. Ndai kaw nan i ya, jaw tawn da ai, dai ni na asak hkrung lam kaw mung, ndai hku jaw da ai. Dai hpe anhte gaw, n dum shami, Karai Kasang a jahkawn hpe n bang ai sha i, Karai Kasang hpe n jaw ai sha rai na, sha taw nga rai jang, anhte hpa baw rai wa rai? Dagam dala hkrum ai da. Dagam dala ngu ai gaw kaja ai n re, dingnye hkrum ai hpe tsun ai. Dai majaw, ndai lam hku rai na byin ai re majaw gaw, dai ni na asak hkrung lam kaw anhte yu na matu, mungga hku rai na anhte mahtai jawm shaw ga. Anhte a asak hkrung lam Hkristan gaw rai, chyeju grai lu gingai hpe chyeju n lu taw, n rai, masha ni matsan shi yan rai na yu kaji taw, oh, Hkristan ni matsan ai baw rai hka, dai hku rai wa, Karai Kasang a hpung shingkang n dan hkung ai. Dai re majaw gaw, dai ni ndai asak hkrung ai mungga hkam la ngut ai kaw na, anhte nawku hpung hte mungga madat ni yawng hte gaw, lakang ninggam langai mi aw rai na rawt jat wa nna, anhte akyu hpyi tawn da sai hte maren, hpa baw rai na da aw, Jinghpaw Wunpawng Hkristan amyu sha ni yawng hte gaw, sut du, hpa baw da aw, sut du, mun mun sen sen pru wa lit ga law ngu na kyu hpyi ai nsen dik wa na re. Anhte gade shakut ai, rai timung, shakut ai hte maren tang n du hkraw ai, gumhpraw gaw grai tam sai, hpa n lu mahkawng ai, yu, hpa n ngam ai le, dai hku byin jawng ai ni law law re. Japan ga de du nna, ja gumhpraw grai lu tam na shadu nna, Japan kaw matsan taw nga ni mung sumpum i rai. Maigan mungdan kaw sa matsan taw mung grai law ai. Hpa majaw i ndai hpe anhte mahtai jawm shaw ga. Rai yang ndai, dai mungga kaw na e matut na yu shaloi, Chyum laika kaw gaw, Malaki laika daw ba 3 kaji 10 kaw matut na myit hti shaloi, nye nta hta lusha rawng nga na matu, nanhte htam shi hta na htam mi hpa baw da aw, bang da mu. Bang ai shaloi she sumsing sut dek ngu hkaw htinghka hpaw nna, nanhte a ntsa hta hpa baw galaw na da aw, nbaw nya, chyeju ru jaw bun ya na ngu gaw, nanhte chyam yu na chye mu ta, dai hpe hpang e pai wa ga. Ya dai majaw, shawng nnan e dingnye gara hku dagam dala hkrum ai, dai kaw na gara hku lawt na lam hpe naw tsun na. Hagi daw kaba 1 kaji 6 gaw, nanhte law law gat hkai timung, kaji sha shu la lu myit dai, da. Law law gat hkai dat ai. Rai timung, kaji sha, kaji mi sha shu la lu ai. Shabrai sha ai wa gaw, waw ai tingsan kaw e mahkawng da ai, da. Hpa majaw ndai hku rai sata nga shaloi, Karai Kasang a man kaw e anhte gaw, Karai Kasang a shan hpe sa lagu sha taw i, sha taw sai majaw, dagam dala hkrum sai gaw, shaloi gaw, dai kaw e hpareng wa hku rai na gaw, dai hpe hpareng sha na matu gaw, gumlau nat hte dung taw mat sai. Dai majaw, nang kaw na shang wa gumhpraw mahkra gaw, Karai Kasang n hparan ya sha rai na e, gumlau nat mahtang she dung taw na she, shi hparan taw nga. Shaloi mahkra gaw, gara kaw bang kau da aw? Waw ai tingsan kaw bang kau ai. Law law lu na matu gat hkai timung, sha kau na matu hpapawp hpe dat dat a tang ai shaloi, ndai sha lawa hpe e dat da ai da. Ya ndai lam hpe e mu lu. Dai majaw gaw, ndai sha lawa hpe e dat da re majaw gaw, anhte gade mahkawng timung n ngam ai. Ndai hku re. Law lu lu na myit mada timung kaji sha lu myit dai, dai hpe dum hta mahkawng da yang ngai kawut kau nngai. Yu, dum hta anhte mahkawng ai da. Rai timung, hpa baw da, waw ai tingsan re majaw gaw, ngam ai e, n ngam ai, ndai gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, Karai Kasang kaw e na, shi matsun da hpe n hkra ging ai hpe sa hkra majaw, ndai hku manghkang byin ai, ndai hpe anhte mu lu hku re. Ya u shan ga shadawn tsun nga, u shan gaw sha na matu i rai. Rai timung, u shan kata kaw na e yawng, u kata kaw na yawng mai sha i, hpa baw naw shaw kau ra rai. U hkyi ni, hpa baw da, shagri ni mahkra gaw i shaw kau ra, shaw kabai kau ra ai. Shaloi shan hte mai sha ai. Anhte hpe Karai Kasang gaw shan hte sha shangun mayu ai. Dai shagri zawn re i, u hkyi zawn re ni hpe e shaw kabai kau ra gaw, dai gaw nanhte hte n seng, nanhte n mai sha, dai baw le, sha jang hpa baw rai ta nga, yawng hka mat wa sai n rai i, shagri hpe sa sha jang hpa baw, hka mat wa, n mu mat wa, ndai lam hte bung ai. Rai nna gaw, matut na hti yang, gara hku rai sa ta nga yang, Malahki daw kaba 3 kaji 9 kaw na 12 kaw, htam shi hta na htam mi, Karai Kasang a jahkawn re n bang yang dingnye lu ai bang yang hpa baw da, chyeju lu ai lam tsun ai. Shaloi ndai hpe hti ai shaloi, Malahki laika kaw hti ai shaloi, atsawm sha hti yu yang, 3:12 kaw na hti yu shaloi, anhte atsawm sha mu lu na, 3:12 kaw na hti yu ga, ndai kaw e atsawm sha rawng ai. 11 kaw na i? 9 kaw na 12 rai yang, ya 11 kaw na hti yu ga yaw. Hpa baw rai sa ta nga. Ngai gaw kawa sha ai dinggam yaw hpe nanhte a matu daru kau nna, dai gaw nanhte a lamu ga na nsi naisi hpe sha kau lu na n rai. Nanhte a tsabyi ru mung aten garai n du yang, asi run mat na n rai, nga nna zaw nawng zaw wa up ai Yehowa tsun ai. Ga. Shaloi ya, sun galaw shaloi, ngai nye wa, namsi sun i, ludui sun galaw gaw, moi, dingjang yang gaw namsi grai mu, rai jang she, namsi sun galaw rai gaw, ya hkring gaw hpa baw rai sa ta nga, grai si sai law, aten ladaw n du yang hpa baw rai ta, run hkrat wa, law law si ai, rai timung kaji sha lu shu la. Rai jang ngai, ma e, nang jawng lung ai majaw gaw, ndai namsi n run na hpaji law mi naw tam ya rit law nga. Myi oza hpa baw ni bang ra, dai ni sha e tsun dan, ngai ndai Chyum laika n hti hkrup ai le. Rai timung, hpa baw rai sa ta nga shaloi gaw, ya yu yang gaw, htam shi hta htam mi i, namsi kaw na dai bang jang, Karai Kasang gaw hpa baw rai ta, sha na dinggam yaw ni hpe i, sha lawa hpe mung shachyut kau da, ta. Rai nna he, asi mung n run hkrat shangun na, ndai hku rai nga. Ndai lam hpe e, anhte gaw n chye nna, ndai lam ni hpaji n lu jaw dat ai. Ndai dai hku re, rai timung, hpang daw chye mat ai le, grai rai sa. Rai jang gaw, ndai lam gaw tsun mayu gaw, anhte lu tawn da ai lam hpe, sha lawa ngu ai gumlau nat gaw, anhte lu tawn da ai sutgan mahkra, nang lu tawn da ai, tam tawn da mahkra hpe e hpareng na matu, shi she dung nga sa gaw. Shi dung taw nga shaloi ya nang ngwi yu pau ngu i, pru mat wa na lam gaw, gara hku rai sa ta nga shaloi, ndai wa hpe machyi shangun na i, n rai i, tsi rung rawng shangun na i, hpa baw galup byin shangun na i, mawdawka hte arut hkra shangun na i, lagaw leng hte ashe galaw shangun na i, hpa galaw na, myit mada tawn da ai lam mahkra, byin pru wa na, tinang kaw n byin timung, nta masha kaw byin, nta kaw masha kaw n byin jang, jinghku ni kaw byin rai jang gaw, gade tam timung gade ma, gade tam timung gade ma gaw, gumlau nat gaw ndai hpe arrange galaw na yawng, dai hku rai na e, wa ai tingsan hta i, rai mat na matu, ndai hku kaman tawn nga re. Shaloi dai hpe, dai ndai sha lawa kanu wa she nang, na a nang lu tawn da ai sutgan sali wunli mahkra hpe kaman sha tawn nga wa hpe gawt kau lu ai gaw kadai rai? Karai Kasang she re da. Dai gawt kau lu ai Karai Kasang shi galaw dat sai kaw na gaw, dai hpe shi gawt kau sai nga jang, Karai Kasang shi nan control galaw jang gaw, mahkra tinang a matu re. Dai majaw, dai ni ndai lam hte seng na, anhte matut nna hti yu ga. Ya ndai Jaw Jau laika daw kaba 27, 30 kaw na 31 re, 30 kaw na 31, ndai kaw masum nga kaman langai mi hkrat mat ai. Dai kaw yu yang, Jaw Jau laika daw kaba gade aw, 27, 30 kaw na re, 31 nga, masum sha ka da, dai kaw zero ngai mi hkrat mat ai. Naimam rai timung, namsi namsaw rai timung, ga hta na ngai ai nsi naisi yawng a htamshi hta na htam mi, Yehowa a jahkawn rai nga ai. Dai gaw Yehowa a matu chyoi pra nga ai rai nga ai. Dai htamshi hta na htam mi hpe hpa hpa hkrang la mayu yang gaw, de a manu hte htam manga hta htam mi jat jaw na rai nga ai. Karai Kasang ndai gaw myu lahkawng nga ai. Dai hpe e, Karai Kasang hpe e, wa na i nga jang i, sa hkra pyi n mai hku nga, sa hkra jang mung hpa rai ta, htam manga pai wa ra i, ndai lam tsun nga ai. E, ndai lam hpe e mu lu ai. Dai rai na, matut na hti shaloi gaw, ga hta na ngai ai nsi naisi yawng hta na htam mi hta htam mi, ga kaw na ngai hkrai re gaw yawng mayawng n rai i. Dai majaw, dai kaw na anhte jaw ra ai da. Pru mat wa ai laika daw ba 22 kaji 1 kaw na, hka wa yang na lam tsun ai. Pru mat wa ai laika hta na, daw kaba gade da aw, 22 kaji 1, hka wa yang, usu langai a malai manga pai wa ra ai. Lu wa na ya ne? Karai Kasang kaw na htam shi anhte i sha, sha hte anhte wa lu na i? N lu wa sai. Gara hku di na taw, n wa yang gaw prai na i? N prai ai. Dai re ai majaw gaw, ya gara hku di na ta nga shaloi, nga usu nga nga ngai mi i hka kap yang, dai prai na matu gade wa ra da? Nga manga pai wa ra, lu wa na i? N loi ai, ndai lam ni pru ai. Dai majaw gaw, ndai Tara Jahprang 11:26 kaw na 28 kaw e, dai kaw pai yu yu ga. Dai ni, Karai Kasang gaw anhte hpe e myu lahkawng lam lahkawng jaw da ai. Chyeju lam hte dagam dala lam, myu lahkawng re, dai hpe yu ga, yu u. Dai ni chyeju lam hte dagam dala lam ngai nanhte a man e tawn da se ai, Karai Kasang tawn da ai. Dai hpe nang mai lata la ai, gara lata la na rai? Dai gaw tinang nan tinang dawdan na matu re. Karai Kasang a ga madat mara myit yang gaw, chyeju lam rai nga ai da. Karai Kasang a ga madat mara jang, hpa da maw? Chyeju lam re. Karai Kasang a ga hkang da ai ga n madat myit yang gaw, dagam dala lam rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a ga madat na i, n madat na i ngu ai gaw, myu lahkawng re. Gara hpe lata la na? Chyeju lam la na i, dagam dala lam la na i ngu, tinang nan mai lata la ai. Dai ni na gaw ndai mungga ahkyak taw nga ai rai majaw, ndai hpe anhte atsawm sha madat gun nna sa wa ga, shaloi chyeju gara hku hkam sha ndai hpe mu lu na re. Ya nkau mi gaw, hpungwoi ni, anhte hpungwoi nkau mi gaw, htam shi lam tsun jang gaw, anhte ndai hpung masha, hpung sara ni hpe e, htam shi sha mayu na tara hkaw zawn shadu na nga na n hkaw gwi ni nga, nawng n hkaw ai. Rai timung, kaja nga gaw chyeju jaw mayu na she re. Ga shadawn tsun ga nga gaw, ngai kalang nang i, hkrunlam hkawm sa re shaloi gaw, sara e nga na, yu yang i, htawm matsan mayan re shara kaw na ni lai. Dai she, sara e nga alap ajap, ndai i, alu re law nga na hkap jaw rai shaloi, ngai nye na myit hku nga yang gaw, grau ta nga jang, ngai shi kaw na n wam la ai lai. Rai timung, mungga hku rai jang, ngai n la ya jang gaw, hpa pa rai ta? Shi a chyeju lam hpe pat ya hte bung ai. Dai majaw she, aw, ndai lam rai nga ai ngu hpe chye na na i? shi dai jaw kau majaw yawm mat ai baw n rai sha rai na, grau lu wa baw she rai nga a hkang ngu hpe, dai hpe ngai mungga chye jang shi la ya jang i dai hku rai. Rai timung, ngai gaw dai hku myit timung tsun yu gaw, ngai n mam la n kadi i? Rai timung, Karai Kasang gaw dai hku myit ai, gara hku myit ai? Karai Kasang gaw matsan ai mi rai rai, lu su mi rai rai, arawng sadang lu mi rai rai, arawng n lu mi hpe rai rai, laika chye wa hpe rai timung, n chye wa hpe na rai timung, ma kaji kaw na rai timung, masha kaba kaw na rai timung, gade jaw ra da aw? Htam shi kaw na, htam mi, n jaw n mai, la sai wa. Karai Kasang i tara, grai tara ai, hpa majaw la ai, chyeju jaw mayu na re, ndai hku re. Dai majaw laklai mauhpa ndai chyeju re. Masha hku myit yang gaw, ngai myit tsun ai i, hpung up wa ngai myi hku sa myit ai shaloi gaw, malala, ngai dai la kau jang, shi hpa n chye sha mat na re ngu zawn ne, myit na n mam la hkraw, rai timung n re, Karai Kasang gaw dai hku n re. Shi gaw yawng jaw, jaw jang she lu na da, e, ndai lam. Dai hpe yu ai shaloi, gara hku mu ta nga shaloi, Mahte laika daw kaba 6 kaw yu ga, Mahte laika daw kaba 6, loi mi jawm hti na she di ga, dai ni gaw. Mahte laika daw kaba 6 kaji 19 kaw na 21. Rau sha jawm hti ga. N shawn ai na, 19 kai. Manut hte nhkan e sha jahten nna, lagu lagut ni tawk htu nna lagu la lu ai dinghta ga a ntsa e, nanhte a sutgan hpe hkum mahkawng da mu. Manut hte nhkan n sha jahten lu nna, lagu lagut ni mung n tawk htu lu ai hte, n lagu la lu ai sumsing lamu hta e, nanhte a matu sutgan hpe mahkawng da mu. Kaning rai nme law, sutgan nga ai kaw na a myit masin mung nga na lit dai. Kai, ndai gaw, Karai Kasang anhte hpe mahtai jaw ai chyeju re. Karai Kasang gaw shi hpe jaw jang, hpa baw galaw na da? Gade matu mahkawng ya na da? Nanhte a matu mahkawng ya na da e? Ngai gaw ndai hti na ngai grai mau ai. Ya dai ni nta kaw e anhte nga shaloi, anhte gumhpraw shata shagu i shaw jaw ai rai. Wan jahpu i shaw jaw, bai nhtang wa i, nhtang wa. Hka jahpu shaw jaw ai, bai nhtang wa i. Gas jahpu le i, shaw jaw ai, bai nhtang wa i. Jaw dat ai mahkra gaw nhtang wa lam nga ai. Rai timung, Karai Kasang hpe jaw yang, bai nhtang wa shangun na, i mau rai. Sumsing hkawt chyinghka hpaw nna, nanhte n dang hkam hkra, ru jaw bun na, n ru jaw bun na ngu ai gaw, hpa baw da aw, chyam yu na chye mu nga majaw gaw, Karai Kasang hpe htam shi jaw dat ai. Karai Kasang hpe jaw ai nga i? Rai timung, dai jaw dat ai kaw na anhte bai i mai shaw la ai. Shaw la na matu hpa baw ra ai rai? Tsaw si ra ai. Sumsing hkawt chyinghka nga, chyinghka zaw nga hku nga. Dai chyinghka hpaw na matu gaw hpa baw ra ai rai? Htam shi hta htam mi gaw chyinghka hpaw la ai zaw. Dinghta mungkan ga kaw nga ai ten ladaw hta, tinang na Karai Kasang a matu ngu na htam shi jaw dat timung, gade matu mahkawng da ya Karai Kasang gaw? Na matu, nye matu she mahkawng da ya. Tinang n bang dat yang, gara hku mahkawng da na? Dai majaw, tinang jaw dat nna, htara kaw e bang dat ai pyi gaw, gara de bai du ai? Tinang nan dinghta mungkan ga kaw nga ai shaloi bai mai shaw la ai da. N rai i? Dai shaw la ai ahkang Karai Kasang jaw ai. Ya kalang nang gaw anhte ndai hku yaw, dai ni ahkyak ai mungga hpe tsun ai rai majaw, yawng madat nna chyeju hkam la ga. Mungga tsun taw nga ai shaloi, yup nga ai shaloi gaw, n kaw n law galaw re n nga i? Ya nanhte tum na re, Myauk Korea na Kim Jong Un gaw hpa baw galaw rai? Shi a hpyen jaw bu wa, shi a tsi u tsi hkyuk wa hpe shi tara hkaw taw nga shaloi hpa baw galaw da. Yum nga taw majaw gaw shi hpe woi la nna nbungli gap ai sanat hte gara hku da, shawa masha yawng e jahpawng tawn da, dai kaw e gap sat dan ai n nga i? Kim Jong Un chyawm gaw n re ai, Karai Kasang gaw Kim Jong Un gaw n re ai. Rai timung, shi hpe n kaw n law galaw chyawm gaw, shi gaw n ra ai. N re i? Dai hku re. Dai majaw gaw, asak hkrung ai mungga hpe hkaja taw nga ai shaloi, hpa baw galaw na ta nga shaloi, anhte ya prat hta gaw hpa baw, Facebook ni galaw taw grai law ai. Dai ni yawng hpe kabai tawn da, mungga atsawm sha madat ga, Karai Kasang tsun taw nga ai ndai hku re. Kim Jong Un hku rai na, anhte hpe shadum ai ga rai nga. Karai Kasang gaw ndai hku re. Rai majaw gaw, ya anhte gaw Karai Kasang hpe anhte htam shi hku jaw dat ai. Karai Kasang a hkoi dan nga, rai timung, dai hkoi dan gaw gade matu wa mahkawng da ya re. Nang jaw dat jang na matu, ngai jaw dat jang nye matu she re. Rai timung, dai hpe gaw sumsing hkawt chyinghka hpaw nna i, ndai dinghta mungkan ga nga ten hta anhte naw mai shaw sha, ndai lam hpe re. Rai timung, sumsing mungdan kaw bai du wa shaloi mung, anhte a hkoi dan dai kaw nga ai. Grai mau nan re re. Dai majaw, anhte a matu nga, Karai Kasang gaw nye matu bang mi, bang mi ngu na tsun timung, dai bang dat ai gaw na matu htaw kaw mahkawng da ya she re. Hpa baw hte bung a ta nga shaloi, ma kanu kawa ni hte bung ai, sahte ai kanu kawa gaw kasha ni hpe gara hku galaw na ta? Lama ma e, kasha ni wa jaw re shaloi, dai hpe sha kau i, kam ai hku n sha kau, hpa baw galaw ya rai? Ma ni a matu mahkawng da ya. Shinggyim masha, myit n su ai shinggyim masha ni pyi n rai i, tinang a kashu kasha ni hpe, tinang kashu kasha ni la wa ai ja gumhpraw hpe mahkawng ya tawn da chye rai yang, sumsing Karai Kasang wa gaw i chye mahkawng, dai hta grau mahkawng ai. Dai majaw, dai ni gaw Karai Kasang hpe jaw ai gaw bai lu la na matu re. Shi hpe jaw timung, anhte hpa baw rai na, bai lu la na re. Dai majaw, ndai ram kaja gaw, gara kaw tsi poi e galaw na rai na ne? Dinghta mungkan ga kaw ndai zawn re kaja tsi poi e lam nga i? Dai ni mungkan ntsa kaw e htam shi n chye bang ai sha rai na e, tsinyam tsindam hkrum taw nga ni sumpum, gade tam timung gade mat, gade tam timung hpa baw da, gade ma. Ha, wa ai tingsan kaw rai taw nga, nye gumhpraw gara de pyen mat sai kun, dai hku byin taw ni grai law ai. Dai majaw, dai ni anhte amyu sha ni kaw e lu su nga mai ai lam, Hkristan ni kaw lu su nga mai ai sut du, mun mun sen sen n pru hkraw gaw hpa majaw rai? Ndai re. Karai Kasang a ga n madat ai majaw rai. Dai majaw, shawoi na ten ladaw hta, anhte ru yak tsinyam hku rai na nga lai wa rai timung, dai ni kaw na gaw ngai gaw sut du, lu su nga mai ai masha yawng hte a man kaw hpa baw rai na ta aw? Arawng lu ai masha law law e gaw gara hku rai na rai? E, chyeju lu ai wa rai nga nit dai, ngu na mu ya na matu gaw, dai ni anhte hkrang shapraw ra sai. Anhte galaw gaw, sumsing sut dek zaw lu la gaw, Karai Kasang kaw na i, Karai Kasang hpe jaw ai htam shi hta na htam mi Karai Kasang hpe jaw ra, dai gaw na matu re. Karai Kasang gaw gumhpraw n lu na hpyi ai wa n re gaw, sumsing lamu hte ginding aga hkrung mahkrung tu madu mahkra hpe shi i madu ai rai. Shi hpan tawn da, shi madu ai, shi n lu hpa nga rai timung, shi hpa majaw hpyi rai? Hpa majaw hpyi rai? Na a matu mahkawng da mayu na, nang hpe chyeju jaw mayu na re. Dai majaw, dai ni kaw na lai wa sai ten hta, anhte htam shi Karai Kasang a jahkawn re nga na chye nga ninglen rai timung, n bang ai ni lama nga dam yang, dai ni gaw gara hku di na rai? Chyeju ra ai ni i bang ra na rai? Bang ga. Chyeju hkam la mayu yang, dai ni gaw turning point rai nngai. Shawoi ngai dai ram ja ja mung ngai n tsun ai. Rai timung, ndai gaw mungga kaw na re. Nang hpe chyeju jaw mayu na, ngai hpe chyeju jaw mayu na. Dai majaw, Karai Kasang hpe e saknawng dat ai ram, amyat kaja ai tsi poi e bungli hpa n nga sai. Ndai hpe anhte tum ga. Rai na e, ya ndai kaw e matut na naw hti ga. Gara kaw rai sa ta nga shaloi, Yawhan daw ba 12 kaji 27 hte 30 kaw hpa baw nga rai. 27 hte 30. Ya gaw yu ga, ngai shagrau se ai, bai naw shagrau na we ai. Ndai Karai Kasang a ga madat ai ni i, ndai Madu Yesu Hkristu kaw e byin pru lam rai nga ai. Shi sape ni hte rai na hkawm taw nga shaloi e, hpa baw rai wa ta, ya ndai loi mi hti yu ga la, ndai kaw hpa baw rawng nga ta nga. 12, kaji 27 kaw na 30. 27 kaw na 30 i, ya ngai myit ru nga nngai, ngai kaning ngu tsun na i? Wa e, ndai ahkying hta na ngai hpe hkye hkrang la e, ning ngu yang mung, ndai lam a majaw she, ndai ahkying de ngai du wa ni ai. Wa e, na a mying ningsang hpe sha-a shagrau u law, nga nna shan hpe tsun wu ai. Shaloi sumsing lamu de na ga nsen gaw, ngai shagrau se ai, ngai naw shagrau na we ai, nga nna ngwi pru wa ai. Dai yang e tsap hpawng nga ai ni, dai lam na ai ni gaw mu ngoi nga ai, nga ma ai. Nkau mi mung, lamu kasa shi hpe sa tsun ai rai nga ai, nga ma ai. Yesu gaw, nsen ndai gaw nye a matu ngwi pru ai n rai, nanhte a matu mara rai nga ai. Gade matu ta? Ndai gaw Madu Yesu Hkristu shi wudang ntsa hta si hkam na shaloi i, akyu hpyi taw nga n ga lai, kyu hpyi taw nga ai ten ladaw hta, Wa e, ndai hpe shalai kau mayu yang mung, shalai kau ya mi, ngu hku rai, hpyi e wa lai wa sai e. Dai zawn hpyi taw nga ten daw hta e shi gaw, Karai Kasang e, mai shalai kau, shalai kau ya mi nga timung, hpa baw rai sa ta nga, ndai ahkying aten shi rim hkrum na, sat hkrum na i, wudang ntsa hta si hkam na hpe e tsun taw nga jang, ndai hpe shalai kau ga ya mi ngu tsun yang mung, ngai sa wa gaw, ndai matu she bai sa wa rai, ndai aten du na matu she sa gaw, kaning n chye di, Wa e, nang ra hku she rai u ga, ngu na bai tsun jang she, sumsing lamu de na nsen ngai pru ai da, gara hku da, ngai shagrau se ai, naw mung shagrau na re. Dai gaw, shagrau ai gaw kalang mi, kalang mi bai rai gaw, naw shagrau na, htam gade hku shagrau wa i, ndai re. Taw dai hku rai nna tsun ai gaw, sumsing lamu de na ngoi da, rai timung, dai gaw hpa baw ngoi rai, mu ngoi ai re ngai nga na masha ni na ai. Rai timung, hpa baw rai sa ta nga yang, Yesu gaw, ndai ga gaw ngai shagrau de se ai, naw mung shagrau na de ai ngu na tsun ai gaw, nye matu tsun ai n re, nanhte a matu tsun ai re. Dinghta mungkan ga kaw nga ai shaloi hpa baw rai na rai? Lu su nga mai ai shaman chyeju mung lu la shangun na, sumsing mungdan kaw mung i, ndai arawng sadang mahkra shagrau sha-a chyeju htaw kaw mung hkam la na ngu ai hpe e, double portion i, ya tsun ma gaw, anhte a asak hkrung lam gaw, dinghta hkrun lam kaw mung chyeju hpring tsup na, sumsing hkrun lam kaw mung hpa baw rai na rai, chyeju hpring tsup na ngu ai hpe e, sang lang dan taw nga hpe anhte mu lu hku re. Dai na she ya matut na yu yang, gara kaw du wa sai rai. Jaw Jau laika daw ba 26 kaji 3 kaw na 4 kaw e, marang jahtu na, nsi naisi shadut ya na, nga i, ndai gaw tsun mayu gaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara jang mi tsun ai, sha lawa ngu ai kanu gumlau nat hpe gawt shapyen kau ya nna, Karai Kasang gaw shi shaman chyeju jaw na le, dai kaw e dinghta mungkan ga kaw e, hkai n mai ai ni n rai i, wa yam nga, mahkra hpe mung shaman chyeju jaw nna e, Karai Kasang shaman chyeju jaw na lam ndai hku tsun nga ai. Malaki 3 kaji 11 kaw, ngai gaw kawa sha ai dinggam yaw hpe nanhte a matu daru kau na ngu na myit tsun sai le. Dai majaw, gumlau nat anhte Karai Kasang a ga n madat ai sha nga taw nga jang, gumlau nat mahtang she dai hpe hpareng sha taw le. Dai tingnyang kaw tsun dung taw na i, nang lu da ai gumhpraw sumpu hpe le, shi tek jum tawn da na she, Shi hparan sha taw, ya n re gaw, dai gaw bang kau, dai gaw bang, dai hku, dai hku rai na galaw taw nga shaloi, dai gaw gumhpraw mahkra hpe sha taw nga rai nai. Dai hpe wa she kalang ta Karai Kasang gaw, Karai Kasang a ga madat sai, i, shi a mungga madat mara na sa sai nga jang, dai hpe e gawt shapraw kau na ta? Dai gawt shapraw kau gaw gara kaw rai? Htam shi hta na, htam mi Karai Kasang kaw e jaw bang ya sai nga jang, dai sha lawa hpe mung gawt shapraw kau nna, ndai sha lawa ngu gaw hpa baw rai sa ta nga shaloi, ndai dinggam yaw hpe sha tsun ai n re, gumlau nat mahkra dai hpe sha kau, dai ni hpe gawt shapraw kau ya na ngu hpe tsun nga. Dai majaw gaw, dai ni ndai na asak hkrung lam hpe e yu dat ai shaloi, anhte kamsham ai Karai Kasang gaw, majoi Karai Kasang n re, hkrung taw nga ai Karai Kasang, shaga yang htan ai Karai Kasang, hpyi yang jaw ai Karai Kasang, shi anhte kaw na hpyi ai rai timung, shi gaw anhte a matu hpyi nna mahkawng da ya ai she re. Sumsing mungdan kaw mung anhte n tawn da yang hpa baw rai ta? Anhte nan wa mahkawng ra hku nga? Mahkawng ra ten gaw ndai ten, naw hkrung taw nga ten, si mat ai hpang mahkawng na ten n lu sai. Masha ni mana maka mahkawng tawn da kaw wa du rai na, anhte gaw, ya she mahkawng na gaw ten n rai mat sai gaw, shi e ten ma wa. Dai majaw, dinghta mungkan ga kaw nga ai ten daw hta, dinghta mungkan ga kaw shaman ai chyeju, htam 100 sha pyi n ga ai shaman chyeju hkam la lu na matu, Karai Kasang gaw anhte hpe e chyeju jaw mayu taw nga. Dai majaw, htam shi hta na htam mi nye a jahkawn re. Dai majaw gaw, ngai hpe jaw mi, nanhte dai ngai hpe n jaw majaw, nanhte dagam dala hkrum nga myit dai. Dai majaw, dai dagam dala n hkrum u ga, shaman chyeju mahtang lata la mu. Dai majaw, ngai hpe jaw mi. Ngai hpe jaw shaloi, nanhte a matu dinghta mungkan ga kaw mung lu sha na, sumsing hkawt chyinghka hpaw nna, i, ru ju bun na, ndai dinghta mungkan ga kaw mung chyeju shaman lu na, dai hte maren sumsing sut de kaw e manut hte nhkan e sha jahten kau n lu ai sumsing sut de kaw mung hpa baw galaw na ta aw? Nanhte a matu mahkawng da ya na nga sumsing mungdan kaw mung i nga ai rai? Nga ai. Ndai ram kaja Karai Kasang gara kaw tam na? I naw mu ma rai? N mu ai. Gara kaw n tam ra sai. Anhte kam ai Karai Kasang ram kaja gaw gara kaw n nga ai. Shi chyu sha Karai Kasang rai. Ngam ai gaw garai n re. Garai shaje she re. Dai gaw garai n re. Dai majaw anhte gaw mungkan masha law law nga ai kaw na i, anhte myu sha ni hpe, Yesu Hkristu hpe kamsham lu na, tsaw htum ai Karai Kasang hpe kam lu na ahkaw ahkang anhte hpe jaw ai ngu gaw, mauhpa chyeju kaba wa rai nga ai. Dai rai na, ya anhte gaw ndai magam bungli galaw hte rai na, dai gaw chyeju lawm na, Karai Kasang shi nan lit la nna shi kaman na matu gaw, shi a ga madat ra gaw, ngai gara hku chye na ta nga, ngai kawa ngai mi hku re majaw gaw, nye kasha ni, ngai kawa tsun ai hku rai na, hkan ai wa hpe gaw ngai hpang jaw mayu wa. Kawa a ga lale nna e hkum galaw nga hpe galaw, nna e, hkum sa nga gaw sa, hkum di nga hpe di nga gaw jaw mayu wa i? Ngai kawa ngai mi pyi shinggyim kawa pyi n kam jaw gaw, Karai Kasang gaw dai hku re, dai majaw gaw Karai Kasang gaw, Karai Kasang a ga madat sai nga jang gaw, hkum jaw law nga di pyi gaw i jaw wa, jaw mayu wa ndai hku re. Dai majaw dai ni gaw, anhte matsan prat kaw na bran na matu dai ni anhte hpe mungga jaw sai. Anhte amyu sha ni kaw e mun mun sen sen kamsham ai ni kata kaw yaw, hpa baw tai na matu ta aw? Ni tai la lu na matu anhte akyu hpyi ai mungga dik wa na matu dai ni kaw na anhte practice galaw saga. Lai wa sai ten kaw na galaw taw nga ni mung i nga rai? Nga ai. Galaw taw nga ai ni gaw sut sut rai nna laklak lai lai rawt jat wa hpe mung grau mu mada na re. Ya n galaw shi ni lai wa sai ten hta ru yak tsinyam kaw e lup taw nga timung, dai ni kaw na gaw hpa baw rai na rai? Chyeju lam maw kaw rawt jat wa na re. Dai majaw masha law law gaw gara hku mu na ta aw? Masha law law pyi gaw anhte hpe e mau na da. Masha law law. Ya na Malahki daw kaba 3 kaw e hti yu ga, 3 daw de yawng. Malahki daw kaba Masum, 11 kaw na kawa sha ai 12 kaw bai hti u ga. Maigan amyu ni yawng nanhte hpe shagrau sha-a na mara ai. Ga, anhte maigan ga gaw anhte i du rai, du taw ai. Maigan masha ni a npu kaw sha anhte n chyang chyang sha taw nga ai madang kaw naw rai nga ai. Rai timung, ndai Karai Kasang a ga madat nna, Karai Kasang hpe jaw ra jahkawn hpe atsawm sha jaw, gumlau nat hpe n-up shangun ai sha rai, gumlau nat hpe Karai Kasang gawt kau ya sai kaw na gaw, bungli madu ni tai wa na. Shaloi gaw, kai ndai amyu ni e, anhte mungdan gaw sa nga taw nga, tinang mungdan pyi n re, rai timung, lani hte lani rawt jat wa na, ya gaw company pai shin i, hpa gaw hpa i, bungli madu ni tai mat wa na, lu su nga mai nta kaba ni shachyaw rawng rai na, rai wa nga ma gaw, ngu jang, masha ni gaw i mau na rai, mau nna i shagrau na rai, shagrau na re. Anhte maigan de anhte amyu sha ni grai du sai. Karai Kasang anhte amyu sha ni hpe ndai Yehowa Karai Kasang a ga madat na sa wa yang, teng sha awng dang na re. Yehowa Karai Kasang a mungga wa hte maren, maigan amyu ni pyi anhte amyu sha ni hpe i mau na rai, mau na re. Anhte hpe mau na matu gaw hpa baw rai sa ta nga yang, ngai dai wa re law, ngu na i, nang anhte na, ndai shiga hkan ai le, shabrawng n ra ai. Masha ni sa mu na, aw, nga na i, mau wa ai baw. Ngai grai byin ai law ngu na, n galaw ra, masha ni yu na mau nna, chyeju rawng ai amyu rai nga ma ai, ngu ndai hpe anhte mu lu ai. Dai ni gaw anhte nawku hpung kata gaw chyeju hpring tsup ai nhtoi rai sai. Ndai asak hkrung ai mungga, mungga ginlen ai hte pyi garai n ginlen yang, shawng ngai ai nsi hta na hpa baw da aw, Yehowa Karai Kasang hpe saknawng u nga ai mungga wa ai hte maren, anhte nawku hpung kata kaw na jawng ma ni re, dai kaw na pyi gaw, mun shi jan shawng nnan lu ai shata kumhpa hpe i, saknawng jaw ai ni nga sai. Kalang ta shawng ai hpa baw da, nsi nai si hpe chye saknawng ni nga sai. Lani dai ni mai kaja lam hta sut sut rawt jat wa na matu Yehowa Karai Kasang galaw sai. Dai majaw, lai wa sai ten hta mung anhte htam shi hta htam mi bang taw nga ai ni nga ai, rai timung, n bang hkrup ai marai nngai lap ma nga dam yang mung, dai ni gaw chyeju hpring tsup mayu rai yang, hpa baw galaw ra rai. Dai ni, anhte na asak hkrung lam hta, dai ni myit dawdan ga. Myit masin dawdan ai hte maren, myit masin lu su ai hte maren, Karai Kasang gaw chyeju jaw ai she rai. Yehowa Karai Kasang hpe jaw ya, jaw shangun ai majaw jaw ai re ngu hku n re ai da. Hpa baw ja, myit masin kaw rawng ai hte maren jaw ai hpe Karai Kasang ra ai. Ndai hku rai nna, rai jang, nanhte n kam yang yu da mi. Anhte Tokyo Jinghpaw Wunpawng buga hkalup nawku hpung sha n-ga, kaga nawku hpung mung ndai mungga hku hkan sa wa hte gaw, lani hte lani sut sut nna rawt jat nna, maigan amyu masha ni pyi mau mahka jawng ai i, shagrau sha-a ai madang de anhte du lu na re, chyeju hte hpring tsup na re. Anhte nawku Htingnu mung ya naw shap rawng taw nga ai. Ya nau n na yang, anhte nawku Htingnu mung lu mari na re. Anhte nan lu madu na, Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la ai amyu, Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la nawku hpung byin tai na re. Karai Kasang a chyeju hkam la ai dinghku, Karai Kasang a chyeju hkam la ai hkungau ni byin tai na, Yehowa Karai Kasang a mauhpa chyeju hkam la na re. Dai shaman ai chyeju gaw, gara zawn re chyeju re ta nga yang gaw, dai ni na ga baw hpa baw da aw, Yehowa a shaman ai gaw, nga mu nga mai shangun ai, dai hta e yawn hkyen hpa mung n lawm ai, dai chyeju dik wa u ga, mungga madat ni yawng ntsa hta chyeju hpring tsup nga mu ga law.